Hi guys, how's it? Welcome back to my YouTube channel. Welcome back to a brand new video by Mrs. Makamini. Okay, alright. I know that's right, a baby. Please make sure that you are subscribed. Please like the video and please leave me a beautiful comment. Please do not skip those ads because this is a growing channel, a baby. I know that's right. Guys, ndisemotweni. I am on my way to do my nails. It's a Friday. Ixesha ngoku ngo-5:10. It's a Friday and ndiyokwenza nails. I'm gonna soak off these nails and toes and get a fresh set, and then tomorrow I'm going to do my hair. So let's go, let me take you along. Sana kasiditi hey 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 hi yo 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 ha sana into sayibhenqoza into sizoba zi-tornado zona ngomso. Oh, and my outfit izawugqitywa namhlanje, ingagqitywanga most from the previous video, so ngoku izawugqityezelwa and then andiphathelela mfana and sana keneta guys 100%. Abantu batyala embizeni but sana soba ngonowa sophuma imvula isitsho, no going back. Forward we go, let us celebrate. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. So masambeni guys, ndiyokwenza iinto zingade ndibe late for appointment yam. Sana, I'm so excited. Ndifika apha ekhaya, but I've been playing le ngoma, le playlist ndayiqala mos ngoku yasasayokolusa last year, so ndayidownloada so oke ibikhona. So kondizayo apha ekhaya ndiqonda mandizimamele ngale playlist ndizikhumbuze ingoma sana, and I'm so excited. Oh sana mntase, I'm wishing you all the best emtshatweni wakho. I know sebetshatile but it's just a celebration lena. The Bible says ukuba uThixo akayakhi indlu, abantu abayakhayo bafumaneka benokubuleleka. Unless the Lord builds the house, the builder will tarry. So if you allow the Lord to build the house, umthwalo, the load ayizuba lapha kuwe emagxeni. The load izawushifta iye kumnikazi wayo, which is God. So may God be the center and foundation of this marriage, and may it be an everlasting love. Baguge bobabini bade bayobhubha sebena 100 benabantwana nabazukulwane. Amen to that. We are so happy for you mntase, we are so proud. I know I might not even be able to speak ngalamini, but sana, I am rooting for you. Dilapha behind you. Bye. Firstly, I'm back. I did my nails and my toes. There's one, but I did burgundy. It's a French. It's dark. I don't usually do zinto dark, but yeah, I did this set because it's winter. Hey, it's uthiwe, but I still think it's a bit big. So this is the skirt. Here yo yo then it's the top. Guys, kuyanetha. Sunday 100% rain. So I think of neganza something under this thing because it's boob tube.
So maybe kufuneka ndinxibe ipolo neck plus nala bead yam ndinayo. Okanye I don't know, but sana I'm recovering from iflu, so I can't phinde bandini ndigodole. I love the top, it's cute, it's cute. Then ibeli bhayi. Sana, excuse my hair, intloko ndizayenza ngomso. I could only do my nails today, but yeah, I'm so excited, guys. Ifikile imini bikadixelo, uyeke nje uba le ntombi ibityela embizeni siphathele imvula, but clock it. Thank you. Bye. Yeah, and the iPhone is very nice. Yes, Thank you. Bye-bye. you look beautiful. Oh, thank you. Imagine. Chomizam, I am done with my hair. Ndenze iphondo andisemhle, andisekho qhafu sana lam. Sana abafana ngosokolisa. Ngoba bendiye kwinto ekwi-workshop yecawe. Ngondi kwi-workshop uthi baby funeka sihambe seshowini ndithenge amatikiti. Ndiqomba sana andizukwazi ukhanselisha iinwele zam, so ndile. Ishow imele iqala ngo-3 but ndilapha ngo-4:20, but ingathi akaqalwa. And ke kusafuneka ndiyophilisha late, ingasithi kanti yinto ene-order le yenzekayo apha. I'm just waiting for my husband to arrive. Otherwise, yeah. Can comment later. Mama Kabin. I don't think I'm gonna vlog the show. I'll vlog. If I do vlog, I'll ask my husband to give me his phone because it's a lena. So Zam ndisuka eshowini ndilapha ngoku kwamalume sizophilisha sekunjalo. Huwa halala.
Amadoda awekho wona sinembisi sinemali sinemoto siyasebenza amadoda awekho wona amadoda awekho wona tuyalandelisa bonke bashadile Nango wesibili uyalandela Nango wesithathu uyalandelisa bonke bashadile unele malele uthikilona uthikuneza malele uthikilona uthikuneza malele Akulalo. Chomi zam molweni. Today is the 26th of April. It's a Sunday. I did not go to church. It is currently 24 minutes to 11. My makeup appointment is at 11:15. So I'm a bit early, so I'm just gonna chill up here modweni. But sendila person, I was panicking a little because I missed Estrada, but that right, I realized that kuvaliwe abantu bavale ngamatye.
so I had to ndacela location. Then kanti esisitoto bendingene ngaso sesi ndizawuphinda ndingene ngaso, but I'm here now, I'm safe. But ndizawube ndiphunga kancinci wethu apha emotweni because andifuna uqalwa early. She's quite fast. So if undiqale nge11 uzondiqaba nge11:30. And I think after I'm done with the makeup ndizoyojonga phaa endlini nakwivenue ndibona uba ithini into, and then I'm gonna go and fetch my mom. Ilokhu yam ndizamela uyi-ayina ndayistima, but hey iyasokolisa la material. Ndizawuphinda ndiyizame again when I get home, ndizame nomama nelokhu kamama. But yeah, ifikile imini ibikadixelwa. Halala Sathane udanile, uThixo uvumile, unsike uyatshata. Halal to that. Otherwise manje ndizawuphunga wethu. I have my coffee with lemon. Ingase ndisalele kuChambers. Ndifake kule nto. Imagi yam yakwaPep iyaqhuma. Papa yini bafazi? Who after that? This is the makeup. I think I'm behind. I'm running out of time, but andimhle ngandiyicake. Kuhle bafazi. Ongeka uphi na?
unless the Lord builds the house, those who build it labor in vain. Unless the Lord watches over the city, the watchman stays awake in vain. Inkosi masikelele ukufunda kwesilayo ukudibena phakathi. Amen. Ndifuna nje ubamba torho kule ndawo. This is it. This is it. Amen. Won't you see what the Lord has done, what we've waited for, has come to pass. See what the Lord has done. This is you. See what the Lord has done for you today. As we take for granted, not to see you, as we take for granted, because we see the glory of God. We see what God is doing in your life. So I've got two scriptures. Matthew 5, chapter 5, verse 5. Uti, blessed are the meek, for they shall inherit the earth. Sitiamba, be gentle, be kind, tobek, fundiseka, because they shall inherit the earth. Abo bantu batholikileyo, they will inherit the earth. Tobeka doesn't mean you're weak. It means you are submitting by God's will, by what He wants for your life. So tobeka, be gentle. Nyathi ibuzwa kwabaphambili ndimele ke ngoku nam ndizogaba negalelo kuwe. Unfortunately ke umtshato sisikolo engagraduate kuso. Oomama bayasilela ngamanye amaxesha ukuthi entombini yakhe, mamela mntana wam, nali ibhongo lam ngawe, ndifuna uhambe ngolhlobo ube nje emzini. Ngoba siyesa abantu abangabaphangelayo, abantwana besabathumela kwi-boarding school, sabathumela kwi-institutions, asabi nalo ithuba lokuhlala nabantwana bethu sibafundise. Ngakumbi thina luhlanga lomnyama besimele uba siyabafundisa. Ndithande ke into yoba ndikwenzele nje amagqabantshintshi ngobomi ozawungena kubo. Jesus. One, ndifuna ubulela abazali bakho indlela abakhulise ngayo mntanam. Wayithanda nawe le ndlela. Kukho into ethi ngiyabona njengoba uzawuba umama nje uzaba nabantwana ne Zekeliso 31 because iza kwakha. Uthi xa ethetha lo mfazi unesidima, into yenza abe ne-confidence umyeni wakhe kuye kungokuba she brings him good. Umzisela okuhle, akamziseli harm, umzisela izinto ezinhle. Phaya ke kwaSirayeli kwakubakho njengoba izixeko zakudala zazijikelezwa ngodonga, then kubekho phaa egeyithini, igeyiti leyesixeko, amadoda amakhulu, ii-elders of the church ayexoxelwa kwamatyala nezinto esikolweni. Kwaye uza ungazi into
awazi into, awazi ukubhala, awukwazi ukuthini, akho nto uyaziyo, awukwazi ukubhala negameni lakho. Uza unjalo, ufike ungene emtshatweni, into yokuqala ngumazi wento zonke, ngumenzi wento zonke. uThixo nguye owenza izinto zonke. Umtshato udalwe nguThixo, umtshato ungcwele, umtshato wenziwe nguThixo. Yile nto u-A wasemtshatweni, into uqala uvula umlomo sithi it's almighty. Yonke into yakho izawusekelwa apha kuThixo. Yonke into yenzayo yile nto nezithethe ezingaphambili zithethe zathetha kuyongqubeka kuThixo. So kukho into ekonwabisileyo uyobulela kuThixo, kukho into ekukhathazileyo uyokhala kuThixo. Awukhali kumamakho, awukhali ifriend, ukhala kubani? kuThixo, uyokhala kuThixo. So ukhathazwa ngulo myeni, ukhala kubani? Ukhala kuThixo, ngoba nguThixo yazi into yenzeke engqondweni yakhe. Hayi Jesus. Kume odaba. Udulu. Kumodabawo. Uba. Banophela kwakhe phakathi kwethu ongumtha wethu. Mduma. Sizala uNtsiki. Njengento basilapha nje. Sizala uNtsiki. Ndiseningakwazi ke ngonothetha xa ubhidekile ba ukhule nini lo muntu. Sesilapha ngaye ngoku. Ke ndandisonga izinto ngenye imini ndabona i-receiving blanket yakhe. Ndazibuza hayibo, kulo muntu siza kuma ngaye soon, lo wale receiving blanket. So ndithi ke sibulela uThixo ngoNtsiki ngengqondo. Amen. Ayingumfazi nge-makeup, ayingumfazi ngezinto ezinhlanazo. Umfazi ngumfazi ngengqondo, umfazi ngumfazi ozinza, ungabe ngumfazi olakatyulayo. Phaya ekhaya ke isiketi seJorgette besingafane sisinxele ngoba siyaphithizela isiketi seJorgette. Nongena umvuba nawo kwisikoti seJorgette ngoba siyaphithizela. So umfazi akabisiso isiketi seJorgette. Into enzaxwayisa yona nansi. Umama uve wathetha inhliziyo yami xa ithetha ngemanyuwana, ngoba bendiphethele emanyuwana ukuthi i-GPS yale ndlela uyiqalayo lilizwi likaThixo. Nokokuba ngalibaleka la mazwi thina siwathethe apha, but whenever dibana nento endleleni, khangela imanyuwali ithi mawuthini. Ayikho into enokulahlekisa elizwini likaThixo, ngoba ilizwi likaThixo noba uyalila liyakuthuthuzela, noba uyavuya livuya nawe, noba uxakwe into lisisombululo ilizwi likaThixo. So ndifuna ukuthi mntanam, ilizwi likaThixo malibe into yonke ebomini bakho.
wanyiswe ngelizwi likaThixo unoseko notatakho. Ayikho into esikunike yona ekhaya phandle kwelizwi likaThixo. Nangoku akho nto unayo apha kuwe esikuxhobise ngayo esithi ntsiki le ndlela uzayihamba nakuThixo wakho. Omnye uThixo esikunika yena nguThixo wasezulwini ekuphela kwakhe. Sinaye into zonke ezinye mntanam noba apha endleleni wangucetyiswa ziyaphela, ziyatshabalala, zithi nya, zine-expiry date, but kukho into engenayo i-expiry date, lilizwi likaThixo. Kuyahlalwa ke kule ndlela uyiqalileyo, kuyahlalwa, akuxhotshwa tsiki, akuxhotshwa, kuyahlalwa. Ngoba kuyegqithwa emtshatweni kungenwe emendweni. Umendo ufuna umntu owendeleyo, wendele ube zingcambu, wendele uxela umthi womngcunuba. Kuthi nokokuba umoya ubheka ngapha uthathe ngokwenjenje, phinde umoya ubheke ngapha uthathe ngokwenjenje, kungabikho nto ikunyothulayo, uzinze uhlale. In the way of Jesus. Thina bekumele sebanga basinemali ngoba singabantu bezinwe, but ngenxa yento basinoThixo ngoku sinento zonke. Umfiki ngaleqhiya ndimnika imdaka lolu daka njena, ndifuna into yoba azaqhame ngesizalo sakhe, azaqhame ngepokotho yakhe, azaqhame ngezenzo zakhe. Thixo sikelele mntanam, akunike imali eninzi, akunike abantwana amaninzi. Nje into esenza sibe look like rich kungenxa yento yoba esinako we give. Once you give, God pours. Your jar will never run empty. In the name of Jesus.
Kumnandi balapha, kumnandi balapha. Oh my God. Sibizelwe kule occasion for into eluvuyo, into engumnqweno for each and every mntana wakhe umntu amzalayo wentombazana. EsiXhosa sisitsho sithi ilifa lentombazana liphi? Semsini. Ke sovuyisana naye kulojeni yakhe yoba ebheka emzini. Sithi halala wuntshu tsiki. I know bekuyizolo as what Silapha, it's not because asinangelo kwenza, but silapha because we love you. Such a blessed day. Oh, bethuna yaze endlini yafana nomnikazi wayo. Oh, likhudulukeni limi apha. Unqoba lo. Uncengane. Umduma. Woshotha kodwa engashoti ngaqondo. Hey, ndizomela amakhudulu. Ntsiki mntase. Ndihlala phansi ndingaphakathi. Le ndlela uzoyiqala mntase sekuthethiwe kakhulu. Idolo ukutya kwami. Kwinto yonke impendulo zakho zozifumana phaa. Akekho umntu omhlala lapha emhlabeni ozokwazi ukunika impendulo zeengxaki zakho, zee-uncertainties onazo, yonke nje into mntazi. Uyayazi ke lesikhe samane sisithi bandla simane siphilishe into yoba hayi ke mntazi kungathi sizoyithetha mhlawumbi bakho abantu basemzini apha nasithethelwe ke into ncane. Silikhaya lakwaNyobole silapha sithi masiphakame sivele indlu kaNgegane iphakame, indlu kaRhaleni iphakame. Igama lami yayinguLulela Nkosi, kodwa ke yabonwa emadolweni wathathelwa kuSoweto ekhaya. Kodwa ke uyatsho nawe uba awuyafika wena umtshatana noyalwa nguweVulela. So andizukuyala ke mntase, but I just want to say to you that uThixo wenzile ukuba sibe lapha namhlanje. It is not by might nor by power, but it is by the Spirit of the living God that we are here to testify of God's goodness and faithfulness in the Bible. We love you, mntase. Kuyo yonke into, God first. God first. Love is kind. Love is patient. It does not envy. Uba ngumfazi othobekileyo, omthobelayo umyeni wakhe. Yes, I'm not going to tell you how to manage this work, but marriage is what you make out of it. Umtshato wam akazofana nomtshato wakho. But if we have God and the Holy Spirit, it's a Bible. We do not know what we should pray for, but the Holy Spirit intercedes on our behalf in groanings that can never be expressed. Let the Holy Spirit lead the marriage. Mane lumyeni wakhe intloko yekhaya sis uyathola. Kwathiwa ke marriage counseling noba umyeni wakho udrive iPicanto
noba wena udrayiva i-G-Wagon kodwa uba ithi Picanto kuyiwe left uyayilandela iPicanto ngaloo G-Wagon yakho mntase uyathoba uthi xa ebhuda uthi eyi kodwa mna masike sizame mani ngale ndlela ye-G-Wagon but let him be the leader sukumya phambi kwakhe wena landela emva kwakhe we love you mntase we wish you all the best emtshatweni wakho uthandaze ayikho into yokugqitha umthandazo that is all ekuzayithetha kuwe but samanye sihlele uyayazi uyasukubamba ecathi yewethu wethu uyahikaleka noma uzobona usithi hayi awungafika okusalayo ndiphambili uzobe abaphambili nyathi thank you so much mntase we love you. May God's blessing be upon your marriage. We ask for the Lord's mercies to be renewed each and every day. It is that the surely goodness and mercy shall follow you all the days of my life. May mercy follow you. May His blessing be upon your marriage, and also may His love that surpasses all human understanding dwell in you. Makathi ukhalo wethu ngoku because uyayazi umuntu okuthanda umuntu othobekileyo ikhaya ibe likhaya. Thank you so much. Congratulations. Thank you. Ngosi Mntase but ngicela ukuxolela ba still ngingcolile. Yesu Kristu amen. Ivoice yami sicule kanzima izo. Amen. Ibungekho Phosiwe. Ngiba ngiyazihlabelela utrack 9 wami. Utrack 9 ke ilangoma le uqonda baya. Kodwa ke iphelile ivoice. Kodwa khona ingoma yasenkuthweni yami. Abangandaziyo bandikhonza Pentecost 7 days which was ndikhonze Sabatha ithi le ngoma langa lomphefumulo wami xa ukhoyo wena tu ubusuku. You know le ngoma indifumana ndikhula umakhulu wami uyicule sisavuka ibe ingoma yakhe yokucula sisavuka kodwa ndiqonda umakhulu yintona le ngoma lena iwayifika kakhulu manje kodwa indikhirile le ngoma ngoba ubusuku
has not just been a literal busuku, but also a figurative busuku. Ukuthi uThixo ukhona uyandibona ngamaxesha onke. Into endenza bana ndiyayiqonda ba isebenzi ede eyenze kwathi kwafika ngeli xesha. Umhlambi bengenoba khona namhlanje. Ndibulela uThixo. Nje ndibe ngumuntu ke ongathandi mana abantu abathile ungakumention igama labo kwathini. Kodwa ke namhlanje ngoba ndizanibhalela bethuna. I've seen you all. I want to thank you all for nithathile invitation and you have come and celebrated this milestone with me. Nababahle nazixakekisa nangepresents ndiyabulela kakhulu. I want to thank God for endingcinile to this far. Enkosi kubawo that abazali bami bayithu basaphila. And uThixo uye kwabagcina uba bandibone ndikule indawo sendimlo uthetha apha. Ndiyabulela uThixo ngabazali bami. I want to thank my earthly king Bethuna. Hey, Jesus! I want to thank my earthly king. Jesus! Umuntu ovume ukundikhetha. Bekhona abanye bavuma wandibona wandikhetha ukandikhetha namhlanje. I want to say thank you to my family. Thank you to my Ostemela. Thank you to Onyobole. Oh, Nyobole, you guys have shown up. Hallelujah. Thank you so much. My sisters and you know, I think everyone's concern was in Yobana. They know how much of a perfectionist I am. So, we will take care of everything. And because I peace of mind, event. I want to thank my cousins as well. See, I have a beautiful garden of friends. I think I can't do enondi sosa from seeing friendship as a good thing because of the level of support that I have had from my friends. From hairstylist, people bebefuna mamela say ibona le gift yakho ndifuna mna gift ozawuthi isuka kum enkulu ethentheni yonke le nto leyo abantu abadibene nawo bazonhlangabeza nayizolo whilst planning the event. Ndiyabulela kakhulu my colleagues my colleagues and my ex-colleagues. I want to Abati I do. Chomi zam, we have come to the end of the vlog. Sende kwam, sende khululile ne makeup ngoku se oxidizer. But sana bendimhle, bekukuhle. Nandi, oh Sana, what a wholesome day. I hope you guys have enjoyed this vlog. I hope I skip any ads because ininzi imali ne-effort engene kule vlog. Nakanandibona ndine makeup, nakanandibona ndizotyiwe ngezikhuntyu-zana. Zanandibona only on this vlog, only on jokes, but yeah guys, thank you so much. I hope you have liked. Also, I hope you have subscribed. Itani halala konxuba. I-comment mazithi halala konxuba. Yes. Hashtag onxuba zingangalala. So yeah, babayini chomi zam, like, comment, share, subscribe.
and leave a beautiful comment. Bye.